qiyamuhu, berdirinya dia, min majlisihi, daripada majlisnya atau tempat duduknya, li abihi, karena abahnya. Bila abahnya berdiri, inya berdiri. Inya nih berdiri karena abahnya. Abahnya datang misalnya, abahnya datang, berdiri inya menyambut. Abahnya datang berdiri, dirinya menyambut. Kuitannya datang nih, berdirinya menyambut. Itu satu kemuliaan yang tidak ditinggalkan oleh orang-orang yang sudah mulia, sekalipun udah jadi presiden. Bila abah kuitannya datang atau abahnya datang, berdirinya. Niatnya apa? Memuliakan lawan kuitan. Satu itu. Kedua, wa khidmatuhu li'alimin yata'allamu minhu. Wa khidmatuhu, dan berkhidmah, akan berkhidmahnya si inya ini tadi, li'alimin, bagi seorang alim, yata'allamu minhu, nang ia belajar daripada si alim itu. Orang nih melajari kita, guru nih melajari kita, di situ inya kada pernah meninggalkan berkhidmah. Barang sedikit asal ada. Apakah niatnya itu membantu perguruan. Wassu'alu, yang ketiga, bertanya, amma la ya'lamu, daripada apa-apa yang ia tidak mengetahui. Nah, bila kita kada tahu, betakon. Jangan hidup seumuran kuler betakon. Jangan kayak itu, kita mun kada tahu betakon aja. Kada tahu dihukum betakon. Guru jar, bolehlah hari raya haji ini berakikah. Padahal sunnahnya itu apa? Berkurban. Tapi ngaran seorang bingung hukumnya. Bolehlah guru hari raya haji berakikah. Nah, guru apa tuh menjawab? Berbicara boleh, Jesiden, boleh jawabannya. Itu mun konteksnya berbicara boleh. Bolehlah berakikah, niatnya akikah, kada niat berkorban. Hari raya korban ini kan kita kena karena Jumat, berarti Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, 4 hari. 4 hari, Jumat depan, Sabtu, Ahad, Senin. 4 hari itu jatahnya berkorban. Ketika kita masuk waktu 4 hari tersebut, disunnahkan benar kita menumpahkan darah, yakni maksudnya berkorban. Tapi jar aku nih hendak berakikah karena belum berakikah. Nah, bolehlah jar. Sekali lagi, bila berbicara boleh, jawabannya boleh. Kada dapang nama larang hendak berakikah di hari raya haji. Silahkan, boleh. Itu mun berbicara boleh. Tapi kalau berbicara padilat, berbicara mana yang lebih utama, akikahkah, kurbankah? Bakikah, berkurbana? Nang mana? Maka dalam 4 hari itu jawabannya kada lain, berkurban. Sebab kurban itu jatahnya cuma 4 hari. Adapun akikah sepanjang tahun, silahkan pilih di mana hendak berakikah. Ramadan kah hendak berakikah? Bulan Maulid kah? Hendak pas bahaul wali-wali siapakah? Bulan Rajab kah berakikah? Terserah. Panjang waktunya. Tapi korban waktunya dalam setahun cuma 4 hari. Berbicara keutamaan, tidak ada pilihan. Pilihan yang utama adalah berkorban. Boleh le guru jar, awak belum berakikah tapi berkorban. Siapa yang melarang? Kan ada larangan. Kan kadang-kadang orang kampung ini banyak ribet. Ulun ni guru belum berakikah, jam masa berdahulu berkorban. Awak ulun ni kan tasanda. الذين آمنوا تطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله الله يا الله يا الله يا الله الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سيقول هذا يا شيخ محمد بن عبد الله المسمى الملك وصول المروي والدنا لأمتنا وأمة المسلمين شهدنا لهم الفاتحة. أجركم الله عنا شيخ الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ونستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين وصلي وسلم على سيدنا محمد. ما اتصلت العيون بالنظر وتزخرفت الأرض بالمطر وحاج حاج واعتمر ولبى وحلق ونهر وطاف بالبيت العتيق وقبل الحجر وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصب وتلين بها الشعب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اجعله زل واهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا ما تيسر من القرآن ومن جيسدة البردة والتهليل وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى روح المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وآل كل والصحابة والقربى والتابعين وتابعين إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين المقلدين في الدين العلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين سادة الصوفية والمحققين وأولياء الكون أجمعين وثواب مثل ثواب ذلك مع مزيد برك إلى أرواح من كانت القراءة هنا بسببهم وأجلهم وتلون ذلك من أجلهم
ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا أجمعين، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا إلى مؤسس هذا المعهد والقائمين فيه والمتصدقين فيه والمنفقين فيه والمعلمين والمتعلمين فيه، ونخص إلى أرواح عبدك المرحوم وعمتك المرحومة، الروح رشيد بن مجلي يوسف بن كاسم أمبن بنت محجوري إركان بن عبد الله، ثم إلى أرواح سيو بن محجوري إيموس بن درحمد مؤمنة بنت أسار حاجي جمهري بن عبد الباسط، ثم إلى أرواح أرلي bin Abul Hajjah Murnah binti Juri Haji Bakri bin Haji Yusuf Haji Umarhan bin Taib Haji Nur Azizah binti Haji Mukri, Tuma ila Arwahi Safiyah binti Haji Taib Muhammad Yunus bin Haji Ismail Masbah bin Haji Hasballah Abdurrahman bin Haji Bakri Ali Mansur bin Haji Muhammad Rasad, Tuma ila Arwahi Lutiyah binti Haji Hasan Anang Muhammad bin Madran وصله وبرئه، ثم إلى أرواح حجي أسري بن محمد نجاه سنية بنت سيدك مسجد بن علي تارب بن إجاب أنفيان نور بن عبد الغني، ثم إلى أرواح جليمة بنت صالح بحر بن بكر بن لما شهراني بن حجي صبري، ثم إلى أرواح رقية بنت سعد رملة بنت رملي عبد الرحمن بن حجي بكري، ثم إلى أرواح حجي بكر بن حجي يوسف حجي بهمي بن صفوان نور وأصوله وفروعه، ثم إلى أرواح مسرح بنت عبد المطلب صبرة بن طيب إسحاق بن حجي عبد الكريم وأه بنت مقسم، ثم إلى أرواح مسرح بن سويريو، ثم إلى أصوله وفروعه، ثم إلى روح حجي درهم بن حجي مسلان حجي محمد يوسف بن علي حجي حمنة بنت صديق، ثم إلى أرواح سمران بن كندر حليمة بنت حمد Suryani bin Jalandri, summa ila khususan guru haji Jamhuri bin Haji Tarif sulihim furu'ihim wa amwatihim wa amwatina wa amwatihim wa amwatil muslimina ajma'in, awsillahumma sawaba dhalik minna ilayhim awsulillahumma sawaba dhalik minna ilayhim awsillahumma sawaba dhalik minna ilayhim, Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum, Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum, Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum, Allahumma ghfir lana wa lahum warhamna وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم، بحق ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم، اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا، اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا، اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. وإن تعلم تعليم تذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله سنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير، ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى، وعلى ما نوى سيدنا الإمام قطب الفرد جميل الأوصاف الحبيب أبو بكر بن محمد السقاف، وعلى ما نوى قطب هذا الزمان، وعلى ما نوى شيخنا، وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام جميع أصحابه والقرابة والتابعين تابع التابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، نخص سيدتنا خديجة من الخير الكبرى، سيدتنا عائشة الرضا، وسيدتنا فاطمة الزهراء، سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وابنيه الحسنين، سيدنا الحسن وسيدنا الحسين ذريتهما أجمعين، نخص منهم لسلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر بن موسى الجيلاني، سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمد المداني، سيدنا الإمام المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى، وسيدنا الإمام الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي، سيدنا علوي عم الفقيه وأصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم، وكافة الأولياء من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها، ونخص لأهل المعلى شبيكة والوقيع وأهل البدر والحوت زنبال فريد والأقدار وأهل تريم وأهل زبيد، جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء في بلادنا أندونوسيا، نخص في الجاوي، نخص لسيدنا الإمام قطب الفرد جميل الأوصاف الحبيب أبي بكر بن محمد سقاف صاحب برسي صاحب هذا الكتاب، حضرة الشيخ محمد هاشم الشعاري وأصولهما وفروعهما ومن انتسب إليهما أجمعين، وفي بلد دار السلام في بلاد البنجر خاصة،
وفي كلمة جنوبها عامة نخص لمولانا محمد أرشد بن عبد الله بن أبي بكر البنجري حضرة الشيخ كشف الأنوار بن إسماعيل البنجري شيخ المشايخ في زمانه أبي محمد أمين بدلي البنجري وأصولهم وفروعهم من انتسب إليهم أجمعين وجميع مشايخنا ومعلمينا في الدين نخص مشايخنا الذين وصل سندهم إلينا نخص منهم الإمام المحدث أبويا سيد محمد بن علوي بن عباس المالكي سيد الوالد الأستاذ الحبيب محمد بن حسين بعبود وابنه الأستاذ الحبيب علي بعبود والداعية إلى الله الأستاذ الحبيب حسن بن أحمد باهرون وكي هجي أحمد رضوان لقبنكي وكي هجي سرياني بن رئيس وأصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم وجميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا وعلى ذرياتنا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم وخصوصيتهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويفرج همومنا ويكشف كروبنا يحسن أعمالنا ويطول أعمارنا يصحح أبداننا وييسر أمورنا ويوسع أرزاقنا ويقضي ديوننا ويقضي جميع حاجاتنا حاجات والدينا وحاجات مشايخنا وحاجات من حضر في مجلسنا حاجة إخواننا المسلمين بسر النبي وآل النبي وبسر أسرار سورة الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib, para alim, para ulama, para asatidah, para talibin, talibat rahimani wa rahimakumullah. Kembali kita bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah pagi hari ini kembali dikumpulkan rutinitas bulanan kita dan kembali memulai setelah pasca libur Sya'ban dan Ramadan serta Syawal dan Dzulqa'dah. Jadi cukup panjang liburnya lah. Alhamdulillah lawas kadaba kujuk ke sini. Alhamdulillah keadaannya semakin membaik. Ternyata jalan tambah rusak dan tambah licak. Entah siapa yang salah. Alhamdulillah kembali pada hari ini kita bisa menyambung kajian kitab kita di dalam kitab Adabul Alim wal Muta'allim karangan Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari. Sampailah kita pada halaman 39 lah di baris yang kedua dari bawah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid dunya wal ukhra. Wa idza nawalahu qalaman liyaktuba bihi falyamuddahu qabla i'ta'ihi iyyahu. Wa idza nawalahu, dan apabila si murid ingin menyerahkan, nawalahu menyerahkan si murid akan gurunya, qalaman pulpen,
liyaktuba bihi, supaya sidin menulis lawan pulpen itu tadi, falyamuddahu, maka hendaklah ia mengulurkan tangannya, qabla i'ta'ihi, sebelum memberikannya iyahu kepadanya. Nah, to adab murid lawan guru, mun guru hendak pulpen, si murid tadi nang maulurkan tangan mau unjuk pulpennya. Jangan guru nang disuruh bepanjang tangan mengambil. Jangan, si murid ini nang menyerahkan kayak itu. Nah, unjuk lan guru pulpennya. Jangan guru nang bejengkau kami je seorang luput tinta. Wa in wada'a baina yadayhi dawatan, dan jika wada'a meletakkan oleh si murid baina yadayhi, di antara hadapan gurunya, dawatan akan tinta. Jangan salah maknanya lagi, nah cinta, meletakkan cinta di hadapan guru luput, meletakkan tinta. Faltakun maftuhatal ghita'i, faltakun maka hendaklah ia menjadikan maftuhatal ghita, terbuka tutupnya. Jadi bila hendak mau unjuk tinta lawan guru, jangan nang becalap dah, terbuka dah tutupnya, nyaman guru tinggal mencalap aja lagi bahari bang lah. Wah ini dia ada lagi bang kayak muhayyatan lil kitabati minha, muhayyatan siap lil kitabati minha, untuk menulis daripadanya. Wa idza nawalahu sikinan, wa idza, dan apabila nawalahu menyerahkan oleh si murid akan gurunya, sikinan akan pisau. Si murid hendak mau unjuk pisau lawan guru, kayak apa adabnya? Fala yusawwibu, maka tidaklah mengarahkan ia ilaihi kepada gurunya, syafrataha, akan tajamnya si pisau, wala nisobaha, dan tidak pula gagangnya atau hulunya pisau, wayaduhu qabidatun, dan tangannya bisa juga dibaca wayadahu qabidatan, ala syafrati lintah, dan tangannya memegang atas tajamnya pisau itu, bal aradaha, akan tetapi membaliknya, wahaddu syafratiha ila jihatihi, sedangkan batas nang landepnya itu menghadap kepada si murid, qabidan ala tarfin nisabi, hal keadaannya menggenggam atas ujung gagang, mimma yalil fasla, daripada apa-apa yang kemudian ia memisah, ja'ilan nisabaha, menyerahkan gagangnya, ala yaminil akhiri, atas tangan kanan si penerima. Jadi mau unjuk pisau to jaka kayak pulpen nilai dede bang pisau leh ada sakin awak aja memaham. Jangan mau unjuk lawan guru nang lincipnya dihadapakan ke sidin, nah guru ya kayak nama nyuduk, nah itu ada adab. Atau tabalik nalandapnya gitu, nah landapnya dihadapakan ke guru, nah luput juga. Tapi kita menyerahkan itu nang landapnya menghadap ke kita, nang tumpulnya dihadapakan ke guru, kayak itu mah. Kalau kok nyuruh guru menyembelih kena hari raya nih, timbul kena munjuk parang mah guru aja, kayak orang nama menyuduk, kayak nama ancam guru. Nah itu ada boleh itu, ada adab ngarannya. Kau aja tau memaham. Wa inna walahu sajadatan, dan jika nawalahu menyerahkan oleh si murid akan gurunya sajadatan, sajadah, yusalli alaiha, yang ia akan salat atas sajadah itu, nasyaraha awalan, ia hamparkan mula-mula. Bila guru toh hendak sembahyang memakai sajadah itu, amparakan berdahulu. Jangan guru nak membuka sajadah tuh luput. Tahu dah waktu juhur nih berimaman di musola, guru nang pacang imami, nang pasahapan guru tuh sudah dibuka kan, kayak itu adabnya. Ini kan ada guru nang buka seorang guru nang parah lagi tuh guru nang membukai hambal,
nang saya sajurut berapa baris ngento hambal di musalla atau di masjid. Terdahulu guru datang pada murid, guru membukai, bah, tak ambil tugas kaum guru, sian guru kayak itu, jangan tuh muridnya nang salah, muridnya nang kada beadab ngarannya. Wal adabu, dan bermula adabnya, ayyafrishaha, bahwa ia menghamparkan akan sajadah itu, huwa inda qasdi dzalika, yang mana artinya ia bermaksud dengan yang demikian itu, diamparakan karena guru nih hendak sembahyang, diamparakan sajadah sidin. Wala yajlisu bihadrati syaikhi, dan tidaklah si murid itu duduk di hadapan gurunya, ala sajadatin, atas sajadah, wala yusalli alaiha, dan tidak pula salat di atas sajadahnya guru, illa, kecuali idza kanal makanu, apabila adalah tempat itu ghairu tahirin, kada suci, au yahtaju ilaiha li'udhrin, atau ia berhajat kepada sajadah itu karena ada uzur. Bila itu sajadah digunakan gasan si guru, maka adabnya anak murid kada boleh memakai sajadah guru. Itu sudah ada peruntukannya. Nah ini sama kiasannya, kursi guru kada boleh diduduki oleh murid, sajadah guru kada boleh dipakai oleh murid, itu boleh, itu kada beadab, kecuali pengecualiannya ada dua. Satu, karena memang tempat lain kada suci, banyak kayak sajadah tapi hirai hayam beritaan, misal jadi hayam tuh sakit parut, mau ucir behira prek habis sajadah guru aja nang kada dihirainya, tuh ngarannya tapaksa sembahyang di sajadah guru, kada apa-apa nginto, kada apa-apa. Atau karena memang ada hajat daripada uzur, ada uzur artinya kada kawa kada harus tak pakai sajadah guru, kada apa-apa kada apa-apa nginto. Amun kada ada uzur, sajadah lain ada, tapi dasar hendak memakai ampun guru aja, nah tuh kada beadab cisiden. Wa idza qama syaikhu, dan apabila berdiri oleh gurunya, badaral qaumu, bersegera oleh jamaah, ila akhdhi sajadati, kepada mengambil itu sajadah, wa ilal akhdhi, dan kepada mengambil biyadihi, dengan tangannya, aw adudihi, atau dengan lengannya, inihtaja ilaihi, jika ia berhajat kepadanya. Jadi munnya guru tuh sudah tuntung di pasahapan sidin hendak berdiri, si jamaah atau si murid ini balakas berdiri juga. Apa balakas berdiri? Siap-siap mengangkatakan sajadah paguruan tuh tadi. Biasanya kalau kita melihat di kubah wadah ayah, biasa kita melihat, nah, wadah ayah guru kubah. Nah bilanya sudah anak sembahyangan tuntung ayah pengajian, nah bubuhan murid sidin langsung maamparakan sajadah ayah, karena bila ayah sudah tuntung tuh langsung blok ditutup. Itu memang adab murid tuh seperti itu. Jadi bila guru tuh sudah berangkat, udah berdiri, murid langsung menutupi akan sajadah sidin. Nah itu. Wa ila taqdimi na'lihi, dan kepada mendahulukan sandalnya guru, illam yashqa dzalika ala syaikhi, jikalau tidak menyulitkan yang demikian itu atas guru. Nang sandal guru nih disiapkan berdahulu, sandal guru jangan sampai apalagi tersipak-sipak makinnya, kada beadab ngarannya. Tahu aja pada ngintu sandal sidin, aman akan berdahulu, posisi akan berdahulu. Oh ini sandal guru, putarakan berdahulu. Saya kira sidin tuntung sembahyang atau tuntung pengajian atau tuntung acara, tinggal memuruk masuk akan marasuk batis kanan lawan batis kiri sidin. Itu adab. Jangan kada tahu di sandal guru. Ada nama nyipak sandal guru. Apalagi sawat di aruhan menumpahi pakai dengan upur. Liir sandal guru. Banyak kada munnya orang atau kada beadab, dasar bujur bang, kada tahu di sandal guru biar. Jika kita nang menuntut kayak ini, nah kita diam di kampung lalu hendak baacaraan mau undang tuan guru baca manakib kah, baca doa kah, tahu pada sandal sidin aman akan berdahulu kayak itu. Jangan sampai sandal sidin dilincai orang,
apalagi tanahnya tanah latrit, tanah abang gitu. Kasihan sandal guru. Betulau-tulau pakai nang trit berikit di sini wadah hidin, apalagi nang hari malam aruhan nang di luar nih menumpah gengan bebereng jangan sandal guru liir tadi karena tumpahin itu pengalaman tau lah. Pengalaman ya, maklum artinya orang kampung nang kita datangi itu orang kada mengerti adab, mungkin orang kada bisa dengar masalah tuan guru baca ramah nang kayak apa, ada pun orang alim kayak apa. Jadi datang tuh sandal kita kadang-kadang kita nih disipak orang sandal tuhok mencari ada nang samitir takipainya sandal seorang disipak buhannya tuh nang wagil kayak itu kakanakan rajen besi sipak turun pada aruhan tersipak sandal gurunya kada tahu kada berdosa nang tumpahi orang gangan tuh kada 2-3 kali rancak karena numpah di palatar itu kan jarang ada tambahan rajen. Jadi tuan rumah pas-pasan buhannya menumpah nang minyaknya gitu ya karena sandal nah kawai maklum aja bulik liir tuh napasi sandal beheri kisah beheri lah kisah beheri mun ini 2 nih lagi halo kok. Ada lagi halo kok orang menyipak nah kecuali dia seorang kada tahu itu itu tugas anak murid gitu atau nama iringi sidin nang samobil lawan sidin ada hadam nama ompate mana sandal guru diamanakan itu kalau perlu membawa tas langsung membawa karpetnya langsung tuh hadamnya abah guru danau tuh kayak itu siapa ngarannya itulah hadam abah guru danau tuh kamana abah guru tulak inya tugas butingja maamanakan sandal guru danau. Bila guru datang sandal tuh sudah dah guru macol sandal di tangannya buatnya ke dalam tas nya batas dalam tasnya tuh ada karpetnya ada juga jadi bila guru hendak datang karpet tuh diamparnya dah diandak guru sandal masukkan sandalan karpet dalam tasnya karena bila ampihan amparnya pulang ada sapi sial seikong kamana guru tulak 4 taros tak kamana kah 4 taros karena membawa sandal sidin untung benar tak sandal itu ada kegembangan seikungan awak guru disandang oleh sandal jadi taharat sandal pada kopiah di kepala wara nyongkreng di atas nek nyaman tugasnya kopiah tapi sandal menanggung beban tuan guru seikungan berkah benar sandal guru itu berkah jangan dicuntan mentang berkah dicuntan berkah guru aja luput ngarannya wa yaqsiduna bidzalika kullihi dan bermaksud oleh mereka si muta'allimin atau si muridin bermaksud bidzalik dengan mengerjakan yang demikian itu kullihi sekaliannya apa maksud kita menggawingin tak menyerahkan pulpen beadab mengamparakan sajadah menganuakan sandal guru saraba macam adab tuh tujuannya apa gerak tujuannya at-taqarruba ilallahi. Nah niatnya mendekatkan diri kepada Allah. Jadi niatnya bahadam lawan guru supaya kita dekat dengan Allah dan itu jadi kenyataan. Berapa banyak orang yang wasil ilallah biberkatil khidmah sampai kepada Allah jadi wali ma'rifat berkat bahadam lawan tuan guru. Berapa banyak itu? Wa talaba ridha syaikhi dan ia niatnya menuntut karidhaan gurunya supaya dekat dengan Allah supaya paguruan ridho itu niatnya kita bahadam lah menyamanakan paguruan niatnya mendekatkan diri kepada Allah dan niatnya menuntut ridho paguruan ada sedikit nang kita lihat orang-orang nang bahadam itu sukses jadi Jarbahari waktu di Lawang di tempatnya Ustadz Muhammad bin Husain Ba'bud waktu itu zaman Ustadz Ali Ba'bud lah waktu anak Sidin sudah Ustadz Ali itu Bahari masuk unik bang Sidin bila menerima santri itu kada betes cangangi Sidin ya Ustadz ini hendak masukkan anak cangangi Sidin masuk Sidin datang ulang Ustadz hendak daftarkan anak canggih sidin bublik dan nerima kayak itu aja
Ada nang wahini kan betes, zamannya Habib Ibrahim ini betes, zamannya Habib Rahman dulu betes. Kalau zamannya Ustadz Ali Ba'abud tuh kada betes, canggih sidin dia. Masuk. Bulik. Jadi sidin bulik kada. Beb kayak apa? Bulik tuh, Bang. Kada kawan dan daftarkan anak. Itu di sistemnya sistem cangangan sidin dia. Sarah sidin sidin pengasuhnya. Cuma Ustadz Ali itu kada gegempangan itu. Luar biasa nah zaman itu kan. Salah satu guru kita Fadilatul Ustadz Al-Habib Muhammad bin Abu Bakar bin Zain bin Alawi Al-Idrus, itu beliau dulu banyak berkhidmah di sana. Salah satu khidmahnya beliau sering membersihkan rutinitas sidin, membersihkan WC-WC yang ada di pesantren situ. Barokah Masya Allah berkat khidmah. Jadi sidin aku begundul juga sidin begundul bahari 40 arba di lawang bahari jadi begundul 40 arba. Setiap tuntong begundul minta doa keberkahan dengan Ustadz Ali tak minta doa keberkahan. Habis itu sidin bahadam juga. Nah coba kita lihat sukses beliau sekarang, sukses bagaimana beliau membina dakwah ada di Kaluar, bagaimana majelisnya makmur, berbondong-bondong ribuan manusia datang ke tempatnya beliau. Masya Allah dengan kesungguhan beliau dan keberkahan daripada beliau berkhidmah kepada guru beliau waktu itu. Banyak cerita-cerita orang sukses itu banyak berkat inya bakhidmah. Bakhidmah itu kada mengharap upah lah, itu bakhidmah. Munnya dibari guru inggih kada dibari kada niatakan khidmah. Kayak orang menyupirakan guru misalnya, menyupirakan sidin, niatnya mah apa nyupirakan guru hendak mengambil untung kah? Kada. Niatnya mah nolongi sidin tulak ke mana-mana. Guru memberi kada diberi kada. Bereneh yang penting makan hulu 4 sehat 5 sempurna. Kan kayak itu niatnya. Niat awalnya tuh kayak itu tak. Niat awalnya. Amunnya niat mengambil untung, rugi nyupirakan guru tuh. Kadang kada diberi sidin, kadang diberi sidin, tapi kada seberapa. Awak uyuh jar gurunya, kita harus jalan malam ini juga, subuh harus sampai di Anuk. Uyuh kada? Uyuh. Tapi kalau niat khidmah nang iyanya nang kita harapakan keberkahan daripada sidin dan dekat dengan Allah. Berapa banyak orang nang khidmah itu bisa tadahulu sampai inya kepada Allah Ta'ala, jadi walinya. Banyak benar kayak itu tak. Bahkan gurunya mati sekali aja, muridnya bisa mati berkali-kali. Artinya hidup biasa tak. Nah kayak Mbah Soleh nang kuburannya 9 buting, khadamnya Sunan Ampel, Sunan Ampelnya wafat sekali aja kada bangun lagi sih den. Ada Mbah Soleh, Mbah wafat bangun, hidup pulang, wafat bangun, hidup pulang, wafat bangun, kayak itu terus sampai 9. Itu keberkahan daripada berkhadam. Faqad qila maka dikatakan arba'atun ada 4 la ya'nafu syarifu minhunna wa in kana amiran. La ya'nafu tidak menyia-nyiakan asyarifu oleh orang yang mulia minhunna daripada nang 4 itu. Wa in kana amiran sekalipun inya tuh jadi raja. Ulama ini sudah meneliti ada 4 macam gawian yang tidak pernah disia-siakan oleh orang-orang mulia. Sekalipun inya sudah jadi raja. Jadi ulama besar kah? Jadi raja kah? 4 gawian ini biasanya tetap digawi oleh Buhan Sidin. Napa yang pertama? Qiyamuhu berdirinya dia min majlisihi daripada majelisnya atau tempat duduknya li abihi karena abahnya. Bila abahnya badiri, inya badiri. Inya nih badiri karena abahnya datang misalnya, abahnya datang, berdiri inya menyambut. Abahnya datang berdiri, dirinya menyambut. Kuitannya datang nih, berdirinya menyambut. Itu satu kemuliaan yang tidak ditinggalkan oleh orang-orang yang sudah mulia, sekalipun dah jadi presiden. Bila abah kuitannya datang atau abahnya datang, berdirinya. Niatnya apa? Memuliakan lawan kuitan. Satu itu. Kedua, wa khidmatuhu li'alimin
yata'allamu minhu wa khidmatuhu, dan berkhidmah akan berkhidmahnya si inya ini tadi li alimin, bagi seorang alim, yata'allamu minhu, nang ia belajar daripada si alim itu. Orang nih melajari kita, guru nih melajari kita, di situ inya kada pernah meninggalkan berkhidmah barang sedikit asal ada. Apakah niatnya itu membantu paguruan. Wasu'alu, yang ketiga, bertanya, amma la ya'lamu, daripada apa-apa yang ia tidak mengetahui. Nah, bila kita kada tahu betakon, jangan hidup seumuran kulir betakon. Jangan kayak itu kita mun kada tahu betakon aja, kada tahu dihukum betakon. Guru jar, bolehlah hari raya haji ini berakikah. Padahal sunnahnya itu apa? Berkurban. Tapi ngaran seorang bingung hukumnya. Bolehlah guru hari raya haji berakikah. Nah, guru apa tuh menjawab? Berbicara boleh, ya sidin, boleh jawabannya. Itu mun konteksnya berbicara boleh. Bolehlah berakikah, niatnya akikah, kada niat berkorban. Hari raya korban ini kan kita kena karena Jumat, berarti Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, 4 hari. 4 hari, Jumat depan, Sabtu, Ahad, Senin. 4 hari itu jatahnya berkorban. Ketika kita masuk waktu 4 hari tersebut, disunnahkan benar kita menumpahkan darah, yakni maksudnya berkorban. Tapi jar aku nih hendak berakikah karena belum berakikah. Nah, bolehlah jar. Sekali lagi, bila berbicara boleh, jawabannya boleh. Kada dapang nama larang hendak berakikah di hari raya haji, silahkan. Boleh, itu mun berbicara boleh. Tapi kalau berbicara fadilat, berbicara mana yang lebih utama, akikahkah, kurbankah? Bakikah, bakurbana? Nang mana? Maka dalam 4 hari itu jawabannya kada lain, bakurban. Sebab korban itu jatahnya cuma 4 hari. Adapun akikah sepanjang tahun, silahkan pilih di mana hendak berakikah. Ramadan kah hendak berakikah? Bulan Maulid kah? Hendak pas bahaul wali-wali siapakah? Bulan Rajab kah berakikah? Terserah. Panjang waktunya. Tapi korban waktunya dalam setahun cuma 4 hari. Berbicara keutamaan, tidak ada pilihan. Pilihan yang utama adalah bakorban. Boleh le guru jar, awak belum berakikah tapi berkorban. Siapa yang melarang? Kan ada larangan. Kan kadang-kadang orang kampung ini banyak ribet. Ulun ni guru belum berakikah, jam masa dahulu berkorban. Awak ulun ni kan tasanda, ujar. Kadada larangan orang berkorban itu harus berakikah dulu. Kadada. Silahkan hanya berkorban. Yang jadi perkara itu, kita menghadapi orang yang super susah, miskin benar orangnya. Orangnya tak lalu miskin. Hari raya haji umpat bahandilan sapi, karena sidin itu hokai ngumpulakannya sapinya harga 15 juta, bakumpulan 2,5 juta seorang misalnya, atau 2 juta seorang 2,5 juta lah nyaman. Itu ini ngumpulkan 2,5 juta itu setengah matinya. Ujarnya, aku nih guru berakikah belum, berkurban kada suah. Nang ini dasar diniatakan lah nak berkurban, cuma berakikah belum. Mun kaina mungkin kata kau lagi berakikah ulun nih. Karena ini aja mencari lapah benar. Kalau memang dilihat bayangannya di kemudian hari itu rasa-rasa kadada lagi kawa berakikah, di apa teman siasatinya, pakailah pendapat Imam Romli. Nah, jadi Imam Romli apa? Bila hari raya haji itu sah, kata beliau, sah hukumnya kurban digabung niatnya lawan akikah. Nyembelih kambing atau sapi tadi, 4 sapi tadi, niatnya apa? Berakikah plus berkorban. Sah menurut Imam
Romli. Tapi jar Imam Ibnu Hajar salah kade. Jar Ibnu Hajar kade sah. Jar Ibnu Hajar akikah kurban tak kawa digabung. No, berdua nih memang kada suah sama pendapat. Jarang. Aku nih jar guru-guru nama ngaji fikih tak. Jar Imam Ibnu Hajar kada sah, jar Imam Ramli sah hai. Jar Imam Ramli sah, ujar Imam Ramli kada sah, jar Ibnu Hajar sah. Itu biasanya berdebat harus tak. Padahal sama-sama ashabus Syafi'i, sama-sama madhabnya Syafi'i, tapi berdua tuh berbeda pendapat. Apa hikmah perbedaan pendapat itu? Hikmahnya menyamanakan kita juga, madhabnya Syafi'i loh, madhabnya Syafi'i, bukan madhab lain. Kita tidak keluar daripada madhab Syafi'i loh. Kopang artinya bataklid lawan Imam Hanafi, kada tetap di Syafi'i. Nang berdua ini nang berdebat, pendapatnya berdebat. Jadi Imam Ramli boleh namunnya ada nang itu bagi orang-orang nang susah ngumpulkan duit, alternatif itu bisa tak pakai. Tapi bagi nang sugih janganlah, nang sugih jangan. Ini nang sugih mamalar juga, parah. Ada na nyaman jangan sugih baik ngambil na nyaman, tahu pada pemalar dah. Nak pakai hukum na nyaman terus. Nah itu pang, makanya kita nih hidup kada kawas sedikit ilmu lah. Kita tuh hidup rancake, berdengar rancake, nuntut supaya kita makin tahu hukum mahukum tuh makin tahu. Jangan hukum tuh kaku, bisi hukum tuh kaku, jangan kaita. Sama imam batal rahatan sujud tak? Atau imam batal rahatan sujud. Ya lah, misalnya imam nih takantut, dengar kita but imam takantut, tahu kita nih pada di hadapan kita, dan biasanya imam bergerak tuh kelihatan ya membayangnya imam deh rahatan sujud betal. Kayak apa tuh kita mau mengganti tak bedungsur lah nang kayak itu lah ganti ke Pak Imaman. Nah tuh ada pintar ngarannya. Menrahatan sujud kayak itu tuh imam batal, ya sudah ganti aja ketika kita lagi sujud. Kita yang mengomando bahasa Allahu Akbar. Mun misalnya karena sudah kawa berdiri, hanya kita bermaju kayaknya pas rahatan berdiri. Ini rahatan sujud berdungsur, lihat imam buka. Dengarannya kada pintar. Nah jadi nama anak kada tahu tuh betakon kita, hanya kada tahu tah. Biasanya pian tak dapat lah suah lah, tak dapat sapi mati jadi hantu suah lah. Orang nih nyembelih sapi, buka sapinya maka sudah pagat nih buburungan nih sudah pagat, tapi buka sapinya buka tuh orang kampung mencari soalnya buka kahapau sapinya hidup esok hari nyar dapat orang di mapanin tak sumbelih bahasa sumbelih pulang ngaji taguh kalau kau tahu tal minyak apakah sapi itu mungkin tamakan kumpai apakah. Itu ngarannya hayatun mustaqirrah guru lah. Nah, hayatun mustaqirrah ngarannya artinya panjang waktunya inya tuh hidup masih kita, jadi disumbelih aja pulang. Nah, pas sampai setahun hanya mati ya kan apa dodo lalain. Nah lain monang napa ngarannya nang harakatud dabha apa ngarannya nang hayam nggak, misalnya hayam nih itu biar kada disumbelih gin mate nang kayak karena tabrak sabida motor hayam nih karena tabrak bencap mengambilkan pisau aja menyembelih itu biar kada disumbelih tetap aja mate. Nah tuh munnya disumbelih tetap bangkai hukumnya karena itu bukan hayatun mustaqirrah nginta. Itu lain hayatun mustaqirrah. Inya imbah karena tabrak tuh kayak ini aja sudah mati sorangan. Tapi tuan rumah sayangnya maka hayam jaga kenal pulang. Papas nah udah kajar. Nah aja menyembelih lumayan aja dijarang hari ini. Dah tamakan bangkai katanya. Biar kada disumbelih ya mati juga. Nah ada kawan angin tuh lain kayak kasusnya mati jadi hantu tadi. Nah, itu ada bapak disembelih bahasa pula. Jadi betakon lah daripada apa-apa nang inya kada tahu. Nang keempat wa khidmatuhu lidhaifihi.
berkhadam atau memuliakan kepada tamu. Nya orang-orang besar itu bila tamu datang tetap punya memuliakan lawan tamu. Habib Soleh Tanggul atau apa kurangnya? Bila tamu datang bahkan Habib Soleh bisa menawari hendak makan apa buhan nikah. Kayak itu Habib Soleh saking memuliakannya lawan tamu. Nabi Ibrahim, Allah tambah sayang, selalu sayang lawan Nabi Ibrahim. Salah satu amalan Nabi Ibrahim, kada mau makan kecuali baimbai tamu, sampai beliau diberi gelar Abu Dhifan, abahnya tamu. Bahkan Sidin mencari sekitar berapa kilo berjalan mencari orang gesan minta kawani makan. Itu Nabi Ibrahim ketujuh makan tuh baimbai tamu Nabi Ibrahim. Cecarian Sidin kawani aku makan di Sidin. Mun kita kata kalau memulai nang kayak itu hari-hari di WA buhannya ji makanan kah aja WA buhannya taruh saya nah kalau dimulai itu zaman Nabi Ibrahim itu sih. Nabi Ibrahim tuh dasar sugih banyak bisi harta. Wani Sidin menyumbalih untuk Allah Ta'ala 100 ikung sapi 100 ikung onta, 300 ikung sapi, 1000 ikung kambing. Berapa miliar itu duit menwahini. Takjub malaikat sampai malaikat itu mengatakan, wahai Ibrahim, sungguh luar biasa amalan engkau, wajar engkau mendapatkan pangkat yang tinggi di hadapan Allah karena amalan engkau seperti ini. Nabi Ibrahim langsung berucap di muntong napa, wallahi demi Allah, lau kana li ibnun, jikalau aku diberi Tuhan anak lalakian, la adzbahannahu fi sabilillah, anak gin kusum balih mun Tuhan hendak di jalan Allah, kusum balih anak tak asal Tuhan beri aku anak wani aku menyembelih. Saat itu Nabi Ibrahim belum bisi anak tak ucap aku menyembelih anak lillahi ta'ala kusum balih anak tak kayak tolong ke manusia aja lah. Aku guru yang punya sugih nah pesantren ini kira saya sebulan tuh paling kada 50 juta aku memberi. Sudah sugih manang anang datang udah sugih langlam dide urangnya cungol kena gue menyeulun tapi leh jadi kepala baum, kepala paten, kepala tauman, kepala ini kena pesantren ini kami bantu manang janji waga dede cungol urangnya hilang bu ini dede lagi mbah duduk karena gagutok cungol ke pesantren dede lagi bahari belum pemilihan berjanji aja apakah janji itu ini setinggi langit nom biru janji manis benar pantir manis pada madu sekalian aku udah duduk pahit pada empedu. Oh sip ya omnya janji wara kayak itu loh manusia biasanya. Nah Nabi Ibrahim tuh Sidin tak ucap seperti itu, tapi Nabi Ibrahim lain kayak kita. Tatkala Sidin memang ditakdirkan berisi anak, semua janji itu ditunaikan oleh Nabi Ibrahim. Ya, Sidin nang hari-hari itu minta apa? Rabbi habli minas salihin. Ya Allah, anugerahkan ulun anak-anak saleh. Bini tuha tu mandul sudah, Sarah tu mandul. Kada mungkin banyak. Akhirnya Nabi Ibrahim bebini pulang lawan Hajar. Hajar mau batianan, mau beranak. Nah, alhamdulillah Hajar beranak, Sarah mau juga sangatnya batianan. Ya, jajar almarhum Guru Bakri Bahari barakat mambiniakan laki Jesiden bini anom batianan seorang nang tuha batianan juga barakatnya Jesiden. Cuma tuh jangan ditirugin adegan itu karena itu akan menyakitkan hati Anda wahai para wanita. Sakit pian hati. Lapian tuh lain pangkai Siti Sarah. Sarah di sini lain non Sarah Bahari. Sarah Bahari ba inggih pun taros Nabi Ibrahim. Pas sudah Hajar batianan anak akan Ismail, singkat cerita umur Ismail sampai 7 tahun. Dituntut Tuhan tak? Dituntut Tuhan. Falamma balagha ma'ahu sa'ya. Sampai umur Nabi Ismail itu nang pinakawa kaluncat kalacong berjalan-jalan rame sudah kurang lebih 7 tahunan.
Nah, falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madza tara. Nabi Ibrahim kan tamimpi. Malam 8 Dzulhijjah tamimpi. Ya Ibrahim, aufi binadzarika. Wahai Ibrahim, bayari nazarmu. Ingat akan Ibrahim, bahari ikam suah berjanji bila bisi anak sumbalih. Ingat akan janji itu. Maka Nabi Ibrahim bingung apakah mimpi ini datang dari Allah atau dari setan. Mimpi dari Allah. Kenapa isinya nyuruh menyembelih? Mimpi dari setan, Nabi kada mungkin dimasuki oleh setan. Maka tanggal 8 Dzulhijjah disebut yaumu tarwiyah, hari kebingungan ngarannya. Bingung sih, dan mimpi ini datang dari Allah kah datang dari setan? Bingung. Jadi tarwiyah itu artinya bingung. Jadi ada orang banggaran tarwiyah bingung aja gawian cocok aja. Napa ya ke pasar kah bingung aku? Napa ya nabalaki ya bingung aku? Bingung terus tarwiyah pangaran. Malam 9 sama pulang mimpinya. Maka hari 9 disebut Yaumu Arafah, hari pengenalan atau hari keyakinan. Yakin sidin mimpi itu datangnya dari Tuhan. Yakin. Malam 10 mimpi pulang. Hari 10 disebut Yaumun Nahar atau Yaumul Adha, hari pengorbanan. Hari 10 itulah Nabi Ibrahim bersiap mengorbankan anak sidin. Ismail itu disuruh dimandii dulu. Nah itu dalil sindiran. Kurban yang hendak disembelih dimandii dulu. Mbah itu Ismail dipuruki baju, kada usah sapinya dibajui dosa. Itu Ismail pengisahnya lah. Dicalak matai, diminyak harumi, diminyak rambuti. Nah, nang minyak rambut tuh yang kita di kampung rajeno meminyaki sapi tak. Nah, Ismail diminyaki rambutnya tak. No, betujuh nama minyaki nek. Nang sapi nih betujuh no begiliran meminyaki. Ada pampihan acel meminyaki lawas, hanya tanduknya diminyaki sidin. Turun naik meminyaki tanduk kayak tanah. Cel sadeng, jurang sadeng, cel guru hendak nyumbalik satu mat lagi jesiden. Jurang napa asa ampun laki kokam jar. Haha, nacil mau juga. Hanya mati laki bang acel. Mau juga acel. Hanya mati laki sidin. Tanduk sapi ini asa ampun laki ko jesiden. Kadada itu kisah bener ya. Nah, ya itu kayak apanya kayak apa? Ya. Nah. Nah, mbah itu lalu Ismail tadi dibawa oleh Nabi Ibrahim. Kamana Sidin membawa Kamina, dibawa Kamina. Makanya kita tuh bila umroh tolah, bila musim umroh pun haji ini mungkin jamaah haji kita ini jauh andakannya lawan Jabal Kurban tuh jauh. Tapi kalaunya orang umroh, tatkala kita melewati Mina Jadid, lewat Musdalifah, lewat Mina Jadid, kena bila lewat pada Mina Jadid tuh kena supir tuh begamat. Mutawib tuh lo bersuara Bapak Ibu coba lihat di sebelah kiri kita, jar mutawib. Tuh di atas gunung ada tugu. Tugu itulah Bapak Ibu yang menandai di mana tempat Nabi Ibrahim dulu menyembelih Nabi Ismail. Tinggi di atas gunung. Andakannya Nabian bilanya umroh melihat tak. Oh di situ leh Nabi Ibrahim bawa Ismail. Tinggi benar. Ismail ini ngarannya dibawa kalacong, kaluncat, kakanak dibawa berjalan. Rajin kada bisa dibawa berjalan. Himong dalam hati Nabi Ibrahim, ikam nakai kada tahu ndak disembelih abah. Kalacong. Sambil meitih anakku bungas ada di ikam. Harat suara ada di ikam, pintar ada di ikam, paasian ada di ikam. Tapi nakai Allah nyuruh nyembelih. Mau kada mau aku sembelih. Kayak apapun abah cintanya lawan ikam, tetap abah sembelih ikam nakai. Jakanya abah kawa memilih kada hakun abah nyembelih. Tapi kada kawa memilih, mau kada mau abah menyembelih. Jakanya nang buntat disembelih, de papa. Nang buntat palalai nyembelih. Yalah, tanah kuitan aja dijual. Mabuk hari-hari sembelih jatuhan palalai nyembelih. Mengalih je lawan seorang. Laju pada motor disuruh nyembelih.
Tapi ini orangnya bungas, pasian, ya Allah, pintar, menyejukkan hati. Ini yang disuruh Tuhan menyembelih. Ya memang harus ada pengorbanan. Bukti cinta tuh harus ada pengorbanan. Berkorban benar Nabi Ibrahim. Sampai sudah parah ke titiknya, Nabi Ibrahim berucap, ya bunayya inni ara fil manam anni adbahuk. Wahai anakku, aku disuruh menyembelih ikam. Fanzur madza tara. Apa pendapat ikam wahai Ismail? Mun abah menyembelih ikam, apa pendapat ikam? Apa jawaban Ismail ya? Bagus benar jawabannya. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Ya abati wahai abah ulun, if'al ma tu'mar, gawi apa nan disuruh Tuhan. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Insyaallah pian melihat ulun termasuk orang yang sabar. Jawaban itu membuktikan Ismail itu orang baik. Ismail itu orang saleh. Berarti doa Nabi Ibrahim, Rabbi habli minas salihin, qabul kada? Qabul. Anak nang saleh tidak pernah menawar apa perintah kuitan. Sumbalih baik, sumbalih. Akhirnya Nabi Ibrahim siap hendak menyembelih. Bagus benar Nabi Ibrahim. Jarak bahai tangan ulun lawan batis ulun supaya ulun kada begagah. Landap-landap bahai ladingnya supaya ulun lakas mati. Jar Ismail nih. Imbah itu bahai bila ulun sudah mati kaina, mama tuh nadi kakawanan ulun jangan diberiakan bailang ke rumah. Kaina mama bahai kagadangan lawan ulun. Ini aja mama jakanya Ismail hidup nang kayak ini juga ganalnya. Jangan diberiakan. Kasihan mama bahai. Coba bayangkan ya. Hendak disumbalih kayak itu ucapan. Kita kadang-kadang tersumbalih nih toh. Kada tersumbalih, tapi ini Nabi Ibrahim. Bismillah, Allahu Akbar. Rak sumbalih. Kada paget. Bingung Nabi Ibrahim. Dites ka batu, belah batu. Gentalakan ka pohon kulo, kada paget. Anehnya sakalinya jar napa? Sebelum Nabi Ibrahim menyembelih itu sidin berucap al-aun anta ya waladi. Semoga Allah memberikan pertolongan terhadap engkau wahai anakku. Doaul walidi liwaladihi ka doain nabiyyi li ummatihi. Doa kuitan lawan anak laksana doa nabi terhadap umat. Qabul. Barakat doa itu je ulama lading nalandep tuh kada kawa malukai pohon gulu Ismail. Itu salah satu sabab. Nang sabab lainnya memang Allah menghendaki ya Allah. Nang bahasa tauhidnya tak. Baya sembelihan nang ketiga rak sembelih paget nah ya Nabi Ibrahim iyam dah paget tam gulu Ismail dah sakali babunjalak kenapa kibas nang paget wa fadainahu bidzibhin azim. Kami tabus Ismail itu dengan sembelihan nang ganal. Jadilah syariat itu sampai hari ini syariat itu berlaku kepada umat Nabi Muhammad. Tiap tahun disunnah muakkadkan bagi nang mampu menyembelih binatang korban walau hanya seekor kambing. Asal ada menyembelih bagi nang mampu. Nang kada mampu kada mahadang dagingnya orang matare. Orang matare, orang ada matare dosa gin kuciak aku kada dibari dosa beri supan dosa itu. Nah itu lalu sunnah. Andai jauh ulama bilang nih andai gulunya Ismail nang pagat andai maka syariat itu tetap berlaku. Setiap tahun kita disunnahkan menyembelih anak kita saurah. Jadi no untung kada beanak tak dede nang disembelih nang mana nang beanak sembelih pulang. Mending nang buntet disembelih menang pintar bah kada ada sembelih kita. Untung nang disuruh ini binatang kurban itu untung bener tak itu gin banyak nang ada hakon nukar iPhone kawai kurban dah sanggup. Nih jangan itulah Nabi kada ketujuh man kanat lahu sa'atun ya Nabi walam yudhi fala yaqrabanna musallana. Siapa yang diberi Tuhan kalapangan rajaki tapi kada hendak berkorban, jangan beparak kami. Kami kada ketujuh. Orang mampu kada berkorban pamalar, kami kada ketujuh. Jauh ya Nabi. Itu disuruh Nabi jauh dah. Jangan Nabi itu ada di hadapan kita, tahu pada kita ni mampu, tapi kita kada berkorban. Jauh ya Nabi. Jangan beparak aku. Ku kada ketujuh, orang nang mampu kada hakon berkorban. Nah, dangari talinga nang berduit nih. Dangari berkorban walau seikong
Kambing. Kurban tuh binatangnya 3 aja. Onta, sapi, kambing. Sapi itu kerbau termasuk. Kambing, domba atau biri-biri masuk. Lain pada 3 nih kata kawa. Lo kowe sehari sebelum begarit dihapau dapat payau. Manjangan. Aku guru aja berkorban manjangan bolehlah kada. Manjangan kada masuk. Hewan kurban tuh 3 aja. Onta, sapi, kambing. Hayam bang, makannya hayam pulang maka masuk. Ada kawa kada masuk mun hayam. Nah cuman mun padilat menumpahkan darah itu tetap disuruhakan. Misalnya nih, misal kita kada kawa berkurban dasar duitnya kada ada, tapi kawa nyumbali hayam sumbali tapi itu bukan berkorban, hanya sekadar menumpahkan darah. Kan nang tidak ada amalan paling utama di hari Idul Adha dan 3 hari tasyrik kecuali menumpahkan darah. Nah termasuk kayak juga ulama asal ada menumpahkan darah. Cuma kada kawa pang menyaingi pahala berkurban kada kawa. Orang berkurban itu man qarraba qurbanan fa bi awwali qatratin qatarat min damiha ghafarallahu lahu dzunubahu wa dzunuba iyalihi. Orang nang kawa berkorban pas disumbalih binatang kurbannya waktu menyempret darah pertama kali itu dosa inya dan dosa orang nang jadi tanggungan inya nang sarupah kah atau nang inya ongkosi itu sabarataan diampuni oleh Allah Ta'ala. Seikong jangan berkorban sarumahan dapat padilat nang bulunya binatang tuh berapa? Ada nang kawa menghitungi bulu kambing lah berapa ribu, itu dihitung 1 bulu 1 kebaikan. Makin tabal bulunya makin banyak pahalanya. Makanya orang ketujuh biri-biri rajin biri-biri itu kandal bulunya, kandal pahalanya. Banyak itu. Sapi itu berapa ribu, bahkan jutaan mungkin rambutnya. Itu pahala mun orang berkorban. Seikong jangan berkorban tak sekeluargaan dapat ampunan. Namun orang banazar berkorban tuh kada boleh ham. Siapa nang kada boleh memakan? Si nang banazar dan si orang nang tamasuk dalam tanggungan si nang banazar tadi. Kada boleh menyentuh daging-dagingnya itu. Barataan bariakan ke fakir miskin. Lo kowe banazar. Aku guru aja bila kana arisan, hari rayaannya ku nyumbali sape banazarnya. Pas hari Arafah bakuncang. Hari Tarwiyah arba barajan bakuncang di kaluwata. Pas bakuncang arba gugur. Wajib toh nukar sape tak. Arisannya berapa? 20 juta. Takor bener. Arisannya 100 juta misalnya loh. Misalnya nih. Arisannya 100 juta banazar inya nanya nyembeli sape. Nah wajib tuh nyembeli sape. Cuma bila sudah diniatakan nazar inya kada boleh memakan, orang nang dalam tanggungan ongkos inya pun kada boleh memakan. Wajib diberiakan kepada siapa? Fakir miskin. Khusus nih nang nazar itu untuk fakir miskin. Mun kada fakir miskin kada masuk. Lo kowe nabi nang sugih mananai juga ada kawa fakir miskin aja. Cuman cari fakir miskin tuh gampang. Banyak wahine orang nang keperluannya sehari 10.000 ulihan bacari 4.000 itu fakir. Orang nang sehari perlunya 10.000 dapat cuma 5.000 itu masuk kategori masih fakir. Tapi kalau orang tuh bacari perlunya 10.000 dapat 6.000, nah itu miskin. Bila sehari perlu 10.000 dapat 10.000 itu cukup ngarannya. Cukup. Nah, ini nang miskin lawan fakir nih, nyaman mencari, nyaman. Dan status kemiskinan dan kefakiran itu tidak hilang dengan adanya rumah harat. Kada hilang. Lo kowe artinya hendak bagi jagat. Naik ke rumah sidin naharat tadi. Napa jurang naik ke rumah sidin naharat? Sidin tuh sugih tuh bahari. Wah ini sidin bangkrut. Rumah tuh diulah sidin lagi sidin berduit. Status rumah harat itu kada kawa dipadahkan. Itu orang sugih kada kawa. Rumah harat pasti sugih lah. Kada. Bisa jadi rumah harat itu dibangun waktu sugih. Wah ini sidin bangkrut sajempal pirut ada berduit lagi di rumah tuh. Rumahnya jarat. Cuma ada lagi nang duitnya nih. Rumahnya dijual ya ke mana sidin berdiam. Jual rumah tuh kada kaya jual emas pang. Hari ini beniat jual langsung tukari urang belum tanto apalagi rumahnya genal belum tanto. Jadi status kemiskinan tuh kada kawa diukur rumah harat pasti sugih atau rumah buruk pasti miskin kada kawa juga. Ya ada rumah buruk tapi sugih. Ada.
jabuk di luar, tapi di dalam AC-nya harat, nya membungula di Maleng. Jadi Maleng kada curiga, kada sugi. Ada orang itu harat di dalamnya kayak istana, tapi di luarnya jabuk banget. Ada kawajuan itu miskin jar, ada kawa. Cek dulu bujur-bujur, miskin kada, apa sugih orangnya. Nah, dah kembali ke kitab panjang layaunya nah. Kisah Nabi Ibrahim tadi. Saya kata wa idza masya ma'asyaikhi, dan apabila inya berjalan beserta gurunya, falyakun amamahu bil laili, maka hendaklah ia berada di depan. Falyakun amamahu, berada di depan gurunya, bil laili, amun di waktu malam. Adab si murid bila berjalan lawan guru di malam hari, murid berdahulu, guru di belakang. Kenapa? Karena malam itu kadep. Mun ada tadong, murid nanti patok berdahulu. Jadi guru kada patok. Mun ada licak, murid nanti jelupuk berdahulu. Guru kada, itu adab murid mun hari malam. Wa wara'ahu bin nahari, dan di belakang guru si murid ini berjalan apabila di waktu siang. Amunnya siang dahulu akan guru berjalan, murid di belakang andakannya mun siang. Illa, kecuali an yaqtadiyal amru, bahwa menuntut oleh satu perkara, khilafa dzalika, menyalahi nang demikian itu. Harusnya kan bila malam murid ini di muka, bila siang murid berjalan di belakang guru. Tapi karena ada satu perkara, satu hal, satu urusan yang menyalahi demikian, apa contohnya? Lizahmatin, karena keramaian. Misalnya guru ini berjalan di acara maulid, acara haul besar, banyak orangnya nah hadir, guru berjalan di tengah-tengah orang ramai, orang banyak, au ghairiha, atau yang lainnya. Apabila si murid tadi, artinya si guru tadi berada di tempat ramai, maka berubah keadaan. Itu berubah keadaan. Wa yataqaddamu alaihi, dan ia maju atau mendahului gurunya, fil mawatinil majhulati, fil mawatini, pada tempat-tempat al majhulah, yang samar-samar, atau tempat nang belum diketahui. Kayak apa contohnya? Lihalil wahli, contohnya karena keadaan lumpur belicak, guru kada tahu di jalan, maka itu bisa berubah keadaannya. Au khaudin, atau ada lubang sama wa fil mawatinil khatirati, atau di tempat-tempat yang mengkhawatirkan. Maka si murid tadi bisa berubah keadaannya. Kayak apa berubahnya? Murid harus berdahulu walaupun hari siang. Harusnya kan bila hari siang tadi murid berjalan di belakang, tapi karena ada sesuatu darurat, maka si murid harus berdahulu di muka gurunya. Misalnya karena apa? Karena di acara murid itu berdahulu. Nah, murid ini berdahulu mengawal guru, mengawal di muka itu. Atau karena ada licak di muka, atau karena ada lubang singganalan, atau di tempat-tempat yang mengkhawatirkan, murid berdahulu. Ini tempat ini terkenal, orang bisa manawak pakai hintalu tambuk. Misalnya hari malam nih, atau hari siang, murid berdahulu. Ibarat ada nama nawak, tetawak murid dulu. Itu menjagai guru ngarannya. Wa yahtarizu min tarshishi thiyabi syaikhi, wa yahtarizu, dan ia menjaga min tarshish, daripada mamurancing. Kayak itu maknanya lah. Kenapa ya bahasa Indonesianya ya? Tarshish, mamurancing. Kenapa bahasa Indonesianya? Mengenai ya lah. Mamurancing bahasa kita. Min tarshishi thiyabi syaikhi, daripada mamurancing kepakaiannya si guru. Tuh kita jaga tak, mau ada licak, jangan sampai guru tajajak licak lalu mau ranceng ke baju siden, jangan. Apalagi kita nama ranjakan licaknya, karena baju guru berselisihan kah lawan guru, timbul kita nama ranjah, licak karena guru. Ya Allah, karena kau bayangkan. Wa idza kana fi zahmatin, dan apabila adalah ia fi zahmatin, pada tempat
ramai atau berdesak-desakan, sonahu anha, sonahu ia menjaga daripadanya biyadihi dengan tangannya, imma min kuddamihi ada kalanya di depannya, au mewaraihi atau ada kalanya di belakangnya. Jadi mun guru tolah di acara, guru di acara, si guru kita nih hadir di acara, kita ma'amanakan guru, ada nang di muka membuka akan jalan, ada nang mengikuti tangan guru misalnya baik di muka ataupun di belakang. Tujuannya untuk apa? Menjagai supaya guru jangan berdesak-desakan. Itu dijaga nah kayak itu. Mun di tempat ramai atau di acara, mun lagi tawaf kada papai berdesak-desakan tuh lain wilayahnya pulang. Tawaf di Ka'bah dah kawai, apalagi orang kayak musim haji ini nang kayak samut gitu manusia dah kawai dia apa-apa ini mau di acara kawa kita nang jadi relawan nih apa jadi anak murid nih apa mensterilkan jalan paguruan. Nah tambahannya aja sih Den, wa idza masya amamahu, dan apabila si murid itu berjalan di depannya guru, iltafata ilaihi, menoleh inya lawan guru, ba'da kulli qalilin, sesudah artinya tiap-tiap berjalan sedikit. Bila murid tuh di muka, buannya nyatakan bila mengawal guru tuh, ini nang mengawal guru atau murid berjalan di muka, tamaju muridnya sedikit dikuleh paguruan tuh sedikit. Karena bila maju pulang dikuleh, ada ini kada mengawal tahu saurang. Ini mesti mengawal paguruan. Guru jauh tak tinggal, pengawalnya berdahulu benar. Tuh luput ngarannya, tuh kada mengawal. Ada mengawal, orang pengawal itu mahuluwakan jalan dan ma'amanakan jalan. Jika mengawal mobil sidin sambil dikuleh-kuleh lah. Di mana mobil sidin kayak itu orang. Ini mengawal tahu saurang. Jejak ampun saurang, guru mah kata tinggal di tikungan. Nah itu kan badap murid kayak itu. Nah bila mengawal tuh kayak itu tuh. Sama nang mengawal berjalan tadi, nah mengawal misalnya mengawal tangan guru, mengikuti guru. Nah tuh kayak itu juga dikuleh-kuleh ke belakang. Lo kok guru dirunggut bibinian, tertinggal gurunya. Nah, binian mamirohote nang jubah sidin, tertinggal misalnya tak. Dikuli-kuli sambil lawan bila jadi relawan itu nah mengawal tuan guru, jangan hanya kita itu sekedar mengawal sidin, tapi pastikan si pengawal ini memberi kenyamanan lawan sidin. Jangan justru sebaliknya, minta maaf si pengawal ini malah mengalihi lawan guru, malah si pengawal nama jajak bati sidin, kan lucu jadinya itu bukan mengawal ngarannya. Atau mengawal itu nah awak diperhatikan mengawal, aku nih hendak mengirit tuan guru, pasti akan sidin aman, pasti akan sidin nyaman. Salah satu kenyamanan sidin apa? Hidung sidin dinyamanakan. Jangan mengawal mandi kada, bersikat gigi kada, katiak bebau, mengawal sidin lah. Nah hendak siup sidin di jalan, maka guru aja kami kawal kada apa-apa panggil sidin. Pengawalan ikam bagus tapi bau mahung nyisiden, siop sidin. Jangan kayak itulah. Turutin kayak anu toh. Sebagaimana si guru hendak menyamanakan anak murid pun kayak itu juga lawan guru. Kayak apa guru menyamanakan anak murid? Tangan sidin tuh pasti berparfum. Tangan tuan guru tuh pasti berparfum. Bersalaman aja pasti harum tangan sidin. Apa niat sidin mengharumi tangan? Supaya hidung anak murid nyaman. Kayak itu kita kayak itu juga. Habib Anis tuh lihat sidin menyamani anak murid. Gaharu yang paling mahal itu nang ditukar sidin gasan maolisi tangan sidin. Harum tangan sidin. Harum bener. Minyak harum gaharu yang paling larang itu nang ditukar sidin. Kenapa Bib jurang menukar larang-larang bener nang kayak itu? Niatku aja sidin menyenangkan hidung umat Rasulullah. Itu sidin wan anak murid. Nah anak murid lawan sidin harus kayak itu juga. Anak murid lawan guru kayak itu juga. Sebagaimana guru menyamani hidung kita, kita jadi anak murid pun menyamani hidung guru juga. Kayak itu orang harusnya. Ini mengawal, hebat. Buka jalan ya. Mau mangkat katiak ngejadi. Buka jalan. Guru di sini kepala. Ya Allah, guru tak buat di katiak seorang. Jangan katiak bau harum masih mending. Ya Allah, jangan. Anak raum guru. Nah aja sidin berjalan. Kasihan sidin lah. Kasihan sidin. Jangan kayak itu kita. Nah kita nih bisa-bisa kayak itu nama harumi awak.
Sama nang artinya hendak beragap lawan guru kayak itu juga harum-harum dulu nah hendak beragap tuh. Hendak beragap lawan sidin, jangan beragap nang awak imbah bejamur setengah hari. Beragap lawan sidin, kasihan sidinnya kayak itu nah. Kebersihan itu disuruh kada oleh agama. At-tuhur syatrul iman. Kesucian itu separuh daripada iman. Ujar pepatah Arab, an-nazafatu minal iman. Kebersihan itu bagian daripada iman, termasuk bawangi-wangian. Jar Imam Syafi'i, man tabarihu zada aqluhu. Siapa banyak harumnya, ketujuh harum-haruman, bertambahlah akalnya. Ayat tamunya berbau terus kada nyaman, telah. Nah itu ada. Kita sambung bulan akan datang insyaallah. Fa in kana wahdahu wa syaikhu yukallimuhu. Mungkin situ dulu. Minta ridha, minta halal, minta maaf. Mudahan Allah memberikan kita panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, anak cucu solehin solehat.